Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. E toi e whalofa ma whatalofa atu tātou ainga I le nei vaenga o le fiafi, ma lo le soifua manuia, ma lo le tauatai, leo atu lai me tātou taimi tolu sulma leono minute te ai leitu lai tolu, o le whaawawina leo tātou polkalame, MANAI o le MANAVA o GALUEGA, e whaa wheiloa I atoa I tātou ainga, sa mole atu no pele, so skirisiano whaafunga mai, so se mautama, so se lawa, mai so I lātou umalawa woma paanga a le tātou misiona o le Global Kingdom TV channel. Moli atu mo oi le afiafi ma le afiafi mo le atu wha ma lo ma le whaaftaitele I au na le atua, ma le au whainga luenga le atua o lo whapena o na saili ma tāpena I lea porkalame ma lea porkalame. A wāse whaalumanga le lei mo sa mua tāpua I mai. Leo a tātou iai le whawina o le tātou porkalame MANAI o le MANAVA o GALUEGA e whaafelo I atuai I le tātou ainga le awa wase ngāwhoi o tātou wala ma tātou le mafuta o no nisi foi o fofuanga I totono ainga, totono e kalisia o nisi o vaenga o le wala awina I nei foi atu nu o loo au mawai ia e whaaftai le lofa ma le anga lei o le atua leo tātou toi wheloa I mga tau soifua I le manuia mai le lii, vai atu solo tino o lo maua peasi o tātou atu nuu le whaamalolonga mai le atua. Mawhatotonga whaamanuianga le atua I lo tau soifua ma so ne yola o le vi inga sili lea ma le anganga whaaftai ma le whaangaitia ono o lo tumau pea leanga le lei o le atua ia te I tātou umalawa au tātou pūna no mga lulue ai lona finangalo, o whea lava se I tūlangi, whea lava se vaipanoa, so se tulu inga o le neila langi, o lo e mafuta mai au na ai, vi ia o le atua soifua, o lo whaupopo pea le malosi, o lo whaupopo le ola, au wale tātou au nanga ia te ia malona malo, leo ta wanga iatul tātou wha malo nei vaenga o le fiafi, tātou ainga o malawa, mai se I lātou nau 𝚟𝚑𝚎𝚘 nei aso malo ngalue, malo wha malosi, malo fo I le ono sa I leo tātou sa valia le aso lona lima o le masina lona spumaltasi o nei tausanga. Ia ele o vai ane le leiloa tautala, ele o vai ia seisi, ele o awhaina ia seisi, ai whaaftai le atua, o lo o whaafou pea le malosi, o lo o whaasoasoa mai pea lana whaamalolonga ia te tātou. Ia e whaatau no ina ai o tau tiutei, o tau whaiva alofi a au, o tau wala awina, iso se mea ua wala awina ai o tau ele atua, o le anganga na le fiafi, ma lo le ngā lulue, ma lo whai o whaiva, ma lo fo I le whaapale, ma lo le ono sai iso o se vaenga o lo tau ngā lulue ai, vi ia o le atua, lo tātou alii ma lo tātou tupu silisili o Iesu Keriso. Mo le atua I whaamalo, le au whainga luenga tofia le atua, I so o se au onanga, I so o se ala ata, I so o se ala leo, I so o se pule laa, I so o se tovine, I so o se nuu ma lala whanga o lo tau nopia iai, ma o tau tutuafi ai, ma o tau fola ai, ma tala iai le tala le lei, o le malo le tua, vi ia le tua, wha malo losi, wha malo le ono sai lo tau tiute, o lo o tu mau pea le manuia I lungo se o tātou atunu o Samoa, ono la au tau whaatua tua, ma la au tau talitonunga, o le whaiwa lava lea ua vala wina ai, o tau mo le toi wha maloia I lātou ua malawa, ngafa ma so se whaiwa alo filima I tono ainga, I le whatu ainga tausi, ma o tamlawa, ma lo ngā lue, ma lo fo I tausi mtua, ma lo fo I le ono sai, e le whaingo fie fo I lau tau pito la au, e le nā malaina o au na le tua, tamanti nā mātutua o lo ula li ulama, tap wai whaiva o Samoa, whaiva o ana tama whanau I lea matata, ma lea matata, mai se o unutanga luenga o le malolo o ngā lulu e ai tono e kalesia
o nuu ai maisi o totono ainga vi ia le atua i lau tau pito la au wa le istapo ainga e le a e manuia whaiva o Samoa e pei ona ia yasta. Tasi mole atu wha malo ia te o tau MANAVA whai ona pale mai lunga o tato unanga le vaenga le aso vi ia ma vi ia o le atua i le whai ona tu ina wha mnatu masani al tato unanga salo le la tato wanga il tato whatunga lea tato o mai fo lea ona watu leo tato wha mnatu masani i afi tasi ole oli lava i le lii ia le tali o le afi awane yeise mea fa poleina oi awane yeise mea fa atu valeina oi a ole oli le lii o lo tato ma losi lea Patalofa toi nei vaenga o le fiafi le tamaia le tinu malo fomfulu o le uso au auna o le uso le tala lei mafuta mai vailofo le ata nei vaenga o le fiafi ma lo le soifua manuia. Patalofa toi le uso au auna le sunga i le pawhengainga ia misa pen ia marfetoa ia Maria ma le tatou au nanga o le tatalo mo le nupa ia po Israelu mafuta mai mangeli ma lo le soifua manuia. Patalo fatu fa ni fiafi le sunga il fafia ngainga ya luilua mafuta mai melepone ma lo le soifua manuia le sunga fia ngainga fa tail mafuta mai. Patalo fatu fa to finapele le li anatomia mafuta mai le malo tele o Amerika ma lo le soifua manuia. Ia fatalofa atu foi le sunga le toeina, sunga ia poloni, mafuta mai melepone, ma tato unanga o le Maaola Christian Network, ma lo le soifua manuia. Fatalofa atu foi se utina, ia fale nous, mafuta mai nei vaenga o le fiafi, ma lo le soifua manuia. Talofa atu, sunga le whiangainga ia wha minutu tanga le vau. Ia talofa lava Tori Taylor. Tail mafuta mai, thank you for joining. Ia fatalo fatoi to finapele le li le tina. Ia Joyce T fono imona, tail mafuta mai. Sala Serenity fuimono, tail mafuta mai. Ia le tua i le nei vaenga o le afiafi. Ia, vi ele atua nei vaenga le fiafi mo le atu le whaamaloma le whaaftai, tātou ainga leo pale mai lunga le tātou unanga nei vaenga o le fiafi i oi. Oli lava i le lii, lewa e anga i atu i lo maota mo lo lawa, whapea fui lewa e mafuta mai lo maota nei vaenga o le fiafi o lo sa e ul kuka o le fiafi, MANAI ana whaatali el tua ina, pe whaatali el lo mtua, ia mai se foi o alo mfanau o lo whiangai ma ngā luenga, nisi lea e whiangai ma o onga, leo wanga i atu i maota malao ni vaenga o le fiafi.
ia ai al watu la lai whaakali mai le kuka manongi al toina ia pol kuka manongi al lomtua ia e taua lunga i fo i fe au manga luenga o le nei aso lima le nei o le masina lon 𝗚𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 o le tātou tautua ma le unanga al Global Kingdom TV ma lo le 𝚘𝚍𝚎𝚘𝚡 au ni ngalo ia te oe ma le tātou manai o le manava o ngaluenga le vainga o le fiafi whaalangolango i le atua ioi awani o tātou whaalangolango o le tātou i loa o le tātou malosi o le tātou atamai po le tele o meu tātou maua ai tātou whaalangolango atu ia te ia o lo tātou malosi pe on tātou whafonga whaalongolongo le whatunga le ana mawai atu nei oli le li ioi ai atu i le nei fiafi le tātou ainga le oli le li ia na pei uma tātou o le atino oli le li ia le na la le wa matala mai fautuanga al sunga le apostolo ia na Mel tātou whatunga lea Yesu wei ua malie le papa i ngala. Ia e awa lofa atoa i tātou a inga i lungo penga tapailangi, lungo o ia i lātou o lo i lungo le ala o lo anga i atu i maota malawa nei waenga o le fiafi. Ia whai le mulo sa, whai le mulo wanga i atu i lo a inga o lo whaatali mai toina, o lo whaatali mai lo mtua, ia ai o lo e tau nuu manu i atu, ia male manuia male oli mai le li na Yesue ua malia le papa i ngala e wa lofa toa i tātou nanga le vaenga o le afiafi. Mo le atuai whamalo i le tino keriso, i so se tautua ma so se aurunanga, ia o lo tau ngā lulua e mapuna no wai, ma lo le tatalo, ma lo whaamalo ma lo fo le onu sa i le finangalo le li, e le se mea whaalea o ngāno tau te ngā i le li. Ai foi misi atu lo swafa i tātou whaamalo ma tātou whaatalofa ne vaenga o le fiafi. Ia awane i fia lo finangalo, ia e lava le misi, e lava le teime misi ai, ia e le ise meo o ela i le sila le atua, ia e le ise mea e whapenao na lilo i sila whangati a le atua, e whaamui atu i ate oe, i lo mafuta ma le vaenga o le fiafi. E ia whapenao na tū mau le manuia, i lunga o iate oe malo ainga. Ia le tua, whatalofa atupo i lau whaingaluenga tofi a le tua, so se whatawhitaulanga nei vaenga o le fiafi, so se motam, so se lawa, ma lo le ngālui, ma lo fōi le tāputapuai. Ai al tātou whatunga lea o na ai atu fōi leo tātou whaamnatu masani, o le tātou manai o le manava o ngā renga, ia walo whafunga mai nei vaenga o le afiafi. Io awane ngalo ia te oe, e le ise mea tātou te mawhaia, e au noa ma le fisoso ni mai o le li, me leo wa. A wina atuai fo ia le laulau neis, tātou manai o nea fiafi, ia tātou whaalangolango i le atua, o amea uma tātou te whaia,
ia o ia lo tātou malu apapa o ia tātou te whaalanolango i mea uma, o ia tātou te sulu ia i mea uma, ia o le te mea whatia i tātou whulonga awa ni ngalo ia te oe o a fuanga o a polo kalame malava o le atua lava na te whatau nuina fuanga a le tangata ai maise o polo kalame me lea ia abes tātou whaatai le li nei vaenga o le fiafi ona o ia lava ia ua mafua ai mea uma mataunu ai le manuia whatalofa atu ne fiafi le tinale ia Rosie Vice whaatai tinale mafuta mai ia whatalofa atu e sunga le whengainga ia fiu wa asai pele mafuta mai nei vaenga o le fiafi terini ia whamanuia le tua le mafuta mai le nei vaenga o le fiafi tai a faisa te talo foi mo nei au nanga e maise ia o le nei foi tamaititi tala no atu ia o le nganga fa tai fa leo atu na o lau to te talo ma lau to lango o lo mawai pele malosi mai le li mawai pele manuia e fa au ai le wala wina e maise o le nei misiona wa mai le tua tātou te ngalu ai tai atu tātou ainga mo whakuianga ia vi ia le tua i le mafuta mai nei vaenga o le fiafi au ni ngalo ia te oi whaalango i le tua Whaftai atu tātou ainga o ni ngalo tale i tūla e ono nei le fiafi a wina tuali tātou taulanga fiafi ia tapena ina whauta mai a fiu ia le tua ai al tātou whatunga lea ia una ngai atoi leo tātou whaamnatu masani nei vaenga o le fiafi Amen. Ia o le alofa lava leo Yesu wa malie ato to ia ilo loto malo finangalo wa o ia na tapena ina manuia o mea le lei mo oi malo ainga leo tatou sapaitali ai nei soifuanga o lo tatou iai ia ele lava se sa moa ele o ia te ia le nganga whanga e tia o le nganga oli o le nganga whaftai wana lese no le tua ia ele ia e fo i manu fai vole ne yaso ana lese no le tua ele ia e manuia tatou tau mawhainga ana lese no le tua ele afe mai le tua ia te tatou umalava aisea wai le lava se so i tatou e ato toa ma se laupa sene i lumol sila whanga le tua a o ai le tangata ua manatu mai ai le li. O ai tātou tangata angasala, tangata e le manatua le atua i te leo taimi. Ai whaafatai le li, po le alo tātou whaalonga tā, po le alo tātou angasala pea, ai o loo alofa mai pea le li. O loo ngai mai pea le atua e whaamanuia ia te oi malo a inga, o tātou tau mawhainga, me lea, ia, whaftai fo ia i la tau o loo tapena ina e le tua e leitu, po lea pitola au wafatunga whalenganga, ia e vi ia ai le tua, moni ma wha maoni, a tātou le whaalangolango i le tua, ia e le ai lava se mea tātou te mawhaia. A tātou le whaalangolango i le tua, e le mawhai o na whesoasoa ni mai le tua, mai o le mafu anga fo i lea e lei ona tatalo le tangata talitonu, le tangata whaatua tua aisea, le anga e nate malamalama i lona atua, e nate i loa lona atua, e whesoasoa ni mai a te ia i so stei me wala au ai i lona atua.
mela lea ia o le whaamnatu lea o le tātou langa lewa anga ia tufo ni fiafi lewa umal tātou whaamalo ia o le tātou whaamnatu masani mo tātou ia tautua nalu saunga le mu tono ainga, tono whalwhainga luenga, tono a onga ia maso o se wahenga lava o loo whapenao nei anga ia toni ne fiafi ia tautua nale saunga le mu o tātou siaki leilo sa siaki le lei lo maota ma lo lawa ni vaenga e ono afia ai le tātou saunga le mu ina ia mwhai ona tutu atu pe yo au tawhal tātou whaamnatu le anga iai lava le sasi mea uma o le tātou whaatala le ma le tātou whaapalapala ia e mafuai ona tupu whaalavelave le tau ona tutupu ia e mafuai fo ona awhaina i tātou ia ona o le tātou whatala le lava o le manatu mamafa e iei a mea la iti e whapenao na awhia il tātou soifua maloloina e maisol saunga le mua i tātou ia pe a le mwhai ona fo ia vaenga ia i ono awhia il tātou saunga le mu maise lava tono tātou maotom tātou lawa ia ki lia le awala sa vali ai vaenga whapena ia e maise o le mea lo paka ina ia tātou ta vale ia ki lia le mea paka il ta vale teime solomuli ai teime te tu ua ilu maotom lo lawa ia se tautua nānai whanau make sure o lo ki lia le solomuli tu o lo sa ina ia saunga le mu tātou u malawa ia o tūlanga i le pensingi o lau sa ia wa ai le kasil ngā vaenga ia utu le ilo sa ina ia awane i awha ina i lungo le awala ai maisi o le teimi pisi o le awala ai pe mai lo la lau sa i lungo le awala ia ona o le whatamala ona o le matala ia ai le ona utu le ilo sa awane nei whale tonu mai o pisi le tātou atunuu i whemangala inga i lungo le ala ia i le nei teimi pisi o le fiafi o le tātou whatunga le so ai ia o loo whatuina i le whale moe family ia o loo whaapea men nei whatunga ia Yesu loo tautai monin whamaoni o Yesu lava le tātou tautai o ia lea na te tautai lo tātou wholaunga o ia lea na te kapiteni ina le tātou sā po le tātou sā valinga o le whaatuatua lo tātou iai ia wa o leo wa o mai taua wa o mai misa wa o mai onge ma whaamai wa o mai perfeta pepelo wa o mai antikeriso wa o mai tangata whaafia mi o tonu ia awane ngalo ia te tātou o Yesu lava lo tātou tautai ia e awalofa toi tātou ainga nei vaenga o le fiafi awane ngalo ia te oel tātou manai whaalangolango i le tua Faalagolago i le tua pe yo upo ale al fata oto mai le upo al fata oto lo watali awane ingalo ya te oe la utula fono ta ia tausia upolo inga i lo loto ia oina lo watali awane ingalo ya te oe la utula fono ia tausia upolo inga i lo loto My child, never forget the things I have taught you. Rono winga, ele ise ke usiano whaafonga mai le fiafi nei, ele ia o oina. Ele ise sa mo whaafonga mai le fiafi nei, ele ia o oina i lonta mama lontina. Mai leo whaamanatu mo tātou, aua ne ingalo ia te oe la utula fono. Aua ne ingalo ia te oe la utula fono. Ia e tausi ai ia e tausi ai lo loto. Never forget the things I have taught you. Store my commands in your heart. Ia taipeia o le fionga le tua ia e teu i lo loto le fionga le tua ni tatou wangasala. Awane ngalo ia te tatou ai. O le wo o mai aso, o le wo o mai aso whaingata. O le wo o mai aso lolo wa. O le wo o mai aso e
Wa si tau leisi malo o leisi no. Wo o mai fo yaso fa penal sa ili le ame tonu. Ai fei mai aua ne ingalo ia te oe la utu la fono. Ia e tausi ai i o tatou loto. Amen. Vi ele tua o Yesu lo tatou tautai. Hallelujah. Eo e moni ma fa maoni. Ole manai o le fa manuianga i tu o le vaenga le fei mai le fata o to mo tatou. Aua ne ingalo ia te oe la utu la fono. A ia tausi ia upolo a inga i lo loto. Aua e fa au popo ina ai ia te oe o aso e tele. Aua e fa au popo ina ai ia te oe o aso e tele. Ma tau sanga e te ola ai. Ai fia ola umila tu louna ngana ne vaenga le fiafi. Ia tātou tausi I polo a inga le tua I o tātou loto. Awana I ngalo ia te I tātou lantu la fono. Ea, awai whao popo ina ai a te oe o aso I tele talana la tuspa ia. Ma tau sanga I te ola ai, a toa male manuia. Amen. Melfa Peretania, if you do this, you will live many years and your life will be satisfying. Meva ailei. Esel mutatia ole fa maoni ole atua ia te tatou. Patalo fatu le sunga le faiau. Dave, tavita manu, fatai mafuta mai ia, fa pe foi se tinale ia Naomi fatai. Mai ia awane ngalo. A ngalo se mea ai awane ngalo le tula fono Iova. A ngalo le tau singa o se mea awane ngalo le tau singa o polo inga Iova I o tatou loto. A wao le tula fono mo polo inga Iova. E whaau popo ina ai a te tatou waso e tele. Ma tau sanga tatou te ola ai. A toa male manuia. Tala nā lau tuspa ia. E ese la man wha maoni o le upo le atua mo tatou nefiafi. Ia tatou wha lango I le atua. Ia tatou wha moe I le atua. Amen. Never let loyalty and kindness leave you. Maiwa aileia. Amen. Vi ia le atua. A whaupopoina lai le atua ia te tātou o aso ma tausanga tātou te olai. Maila ia o le awhionga le atua. Aua ne I te ama oe le alofa ma le whaamaoni. Ia asoa I lo ua. Ia e tusi ai le papa o lo loto. Ia le atua. Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Awana I te ama oe le alofa ma le whaamaoni. Ia asoa I lo ua. Ia e tusi ai le papa o lo loto. Ona e maua ai leo le alofa ma le manuia le lei I luma o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nanaia o Yesu lo tatou tautai. O Yesu o ia o lo whapena ona tū le foi uli. O lo tū le foi mua. E na te fou lia tatou fou launga mele. Aua te alu ese ma le vaa o le wha o le tama. Aua te alu ese ma le tatou savalinga whaatua tua. Aua te alu ese ma le tatou ngā luenga whaaola o lo tatou ngā lue ai. Aisea, langa lai kapteni e Yesu tatou sa. Mai whaatunga le sa tatou whalongolongo le na umatumi. O Yesu lo tautai. A o mai a wha, pesi mai matanga. E tū mau le tangata mioto. E tū mau le tangata whaatua tua. E ola le tangata e tali tonu fea. E le tautai lea. Oi, o Yesu ke viso. Amen. Vi ia le tua.
Tai atu tato ai ngai whasoa, ma comments, morning wha maun, Amen. Meila i o le fionga le tu. Awane i ngalo ia te i tatou lan tu la whunu. Ia tatou tausi ana polo a inga i o tatou lotu. A wai whau popo ina ai ia te i tatou umalawa o aso i tele. Ma tau sanga i ola i tatou. A toa male manuia. Pe a tatou wa. Pe a tatou tausi ana polo a inga. Pe a le ngalo ia te i tatou lan tu la whunu. Me atala le whaisalama. Ia e mawhau fau fo'i lana tula whono i le ao a toa malipo. Amene. Mai ia le upo al whata oto. Aua ne i te ama oe le alofa ma le wha maoni. Leo whau popo ina mai aso, ma tausanga. Tātou te ola i manuia o le toa. Mai la i o le wha manatu. Aua ne i te ama oe le alofa ma le wha maoni. Ia asoa i loua. Ia e tusi ai le papa o lo loto. Ona e maua i leo le alofa ma le manuia le lei luma o le atua. A toa matangata. Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them deep within your heart. Amen. O le winga i tala, e le ngata e le ia matua i ngoto unga i o tatou loto, i o tau fina ngalo, mo tatou a nganga le afionga le atua, lana tula fono, o ana polo a inga, aisea, a waifa o popoina i a te i tatou aso i tele, i tatou te ola i matausanga i tele. A o lan tatou maua le manuia, that is a blessing. Maila ia, never forget, if you do this, you will live many years and your life will be satisfying. Ai tausi, ma le ngalo ia te oele fionga le tua. E te ola fia, e te oli te imi uma aisea. Nanga o le whaasoa soa mea le tua le manuia. Amen. Whaasoa soa mea le tua le manuia. Pe a aua nei te a ma te i tātou le alofa ma le wha maoni. E istanga te alofa e le wha maoni. E istanga te wha maoni ai le alofa. Le ale wingo al wha manato al whaita oto mo tātou le whiawhini. Ia asoa ai lo ua. Ia e tusi ai le papa o lo loto. Ona e maua ai leo le alofa ma le manuia le lei luma o le atua. A toa matangata melea. A o ngasi itia e le atua le tangata. Lona whawhine ma lona talii. Le tangata whaatua ia te ia. O le tangata e whaalango i le atua. E mata mata lolangi e si itia e le atua i lunga lana whanau. Le tangata e nati asoa i lona ua. O tusi e le papa o lona loto. O na maua le tātou umalea, le alofa ma le manuia i luma o le atua atua matangata. Amen. Write them deep within your heart, then you will find favor with both God and people. You are highly favored. Wa alofaina oe le atua. Wa alofaina oe malo ainga le atua. Pe atatou whaalango ia Yehova. Pe atatou whaalango i le atua. Pe ia le li. And you will earn a good reputation. Hallelujah. Ele ngata e whapena ona ia te oele favor o le atua. I lumo tangata. Ai whapena foi ona maua e tātou lea. Le tau le leia. Amen. Maua e te i tātou lea, tau le leia. E ale ngalo ia te i tātou tula whona i opa. Pea tātou tausi ana polo a inga. O nā alofa ina le tua oe malo a inga. Maila i ole whata oto mo tātou le whiawhini.
Ia whaatua ia Iova malou loto atoa. Ai aua le whaalango I lou lava tamai. Ia whaatua ia Iova malou loto atoa. Ai aua le whaalango I lou lava atamai. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Mai e mana tua o ia wala uma. Ona whaatonu winga lea e ia o la wala. Aua e te whawhia poto. Aua e te whawhia poto. Ia e matau ia io. Ma ia e alo ese I leleanga. Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Wow. Hallelujah. So tangata lau o whaupopoina le tuona aso matausanga I ola. O tangata wa ia teu ilona loto le alofa ma le whaamaoni wa asoa ilona ua. Wa tusia I le papa o lona loto. Ona maua le ia o le alofa ma le manuia le lei luma o le atua atoa matamata. Whai meila ia o le whaamanatu ai whaata ofu. Ia e whaatua ia Iova malo loto atoa. Ai aua le whaalango I lo lava tamai. Mene fia ni taimi wa tatou whaia mea uma I lo tatou I loa. O tatou whaia mea uma I lo tatou wanga waa. O tatou whaia mea uma ona o le poto ma le atamai. Whaalaulangi nei. O tatou whaia mea uma e au noa ma se tatou whaalango ia Iova. Amen. Ia le toa. Le tōwhai mai ia e mana tua o ia Iova la uma. Ona whaatonu inga I le e ia lava o wala. Wow. Praise the Lord. Hallelujah. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. A tatou whaalango I le tua. Ona whaatonu fo lau mai le tua lea and He will show you which path to take. Ai whaalango I lo malosi malo watama. Ma tatou whaalango I le poto o tatou mau. Ia ona anu ale o tangata I le mea lau fili e lona loto. Jawhai mai awale whawhia poto. A ia matau ia Iova. Ia alo ese I leleanga. E whailea ma me ma losi I lo pute. Praise the Lord. Then you will have healing for your body and strength for your bones. Praise the Lord. Ma mea e su ai o wivi. Hallelujah. O inga ia istangata fo ie lai vai pute o lai su o lato wivi. Ai sea, leanga e leo whaalango ia Iova. E leo whaatua ia Iova. Amen. Lea whai mai, ia e mana tua o ia Iova la uma. Amen. Hallelujah. Ona whaatonu wina I le ia o tatou lava ala. Praise the Lord. Lea le wingo le tala. Se kaupu me leo whaafia poto. Ia matau ia Iova. Le ase mea e au mai e le tua. Le ase mea wa tutu lima mai e le tua ia te oi malu a inga. Matau ia Iova. Fesili I le tua. Whaalango I le tua. Whaamoe I le tua. Le anga e whailea. Ma mea e ma losi ai o tatou pute. Ma mea e su ai o tatou wivi. Ona whesoasoani mai leo le tua ia te tatou. Anga whai mai ia. Ona whaatonu wina I le e ia o tatou lava ala. Amen. Then you will have healing for your body and strength for your bones. Honor the Lord with your wealth
and with the best part of everything you produce. Amen. Ia e ava ia iova I lou oa ma le whaapolopolo o au mea e tutupu. Amen. O le upuna I ngao le ava o le mi ngao. O le whaaloalo. Then he will fill your barns with grain and your vats with overflow with good wine. Hallelujah. Ona tutumu ai lea o au 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚑 I le mau. E whio sofi fo I au tuunga waina I le waina fou. Amen. Pea tatou wawa I le tua I oa o tatou maua. Ma le whaapolopolo mea I tutupu. Praise the Lord. O mea manuia e au mai le atua. Ia whai lea mataulanga tātou te toi a watu I le atua. Anga whai mai, ma le whaapolopolo au mea e tutupu. Ona tutumu I leo tātou 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚑 I le mau. E whio sofi fo I au tuunga waina I le waina fo. Amen. Honor the Lord with your wealth. Amen. E hei stangata hoi o le matua le whaaloalo I le atua. O le matua whai mai alofa I le atua ai alu le sa ai ngalo tuspa ia I whasa. Ngalo tuspa ia I whale. Ai le ngalo telefoni. Amen. Ele se whaaloalo nai le atua. O le leo se hava nai le atua. E leo se mi ngao nai le tuolo walu e tia I solo lau tuspa ia. I ele li, mai ia e ava ia iova. I lau oa. Ma le whaapolopolo au mea I tutupu. Ona tutumu ai leo 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚑 le mau. E whio sofi fo I au tuunga waina le waina fou. Aua le whaatau waa ia te oe lea o inga iova. Amen. My child, don't reject the Lord's discipline. O I le tua le tangata usta. A wal whatau waa ia te tātou le o inga iova. Mea, a wa fo ine ino pe a o ina oi. Hallelujah. Don't reject the Lord's discipline and don't be upset when He corrects you. Hallelujah. Amen. Ele whapea la toi saule tua maile lang. E sau e watu ia te oele o ina. Ma watu ia te oele a o ina. Le ai, e whao ngahe le tua tangata. E whao ngahe le tua ana mea lufa tangata. E na tea watu le o inga ia te oi. E na tea watu foi le o ina ia te oi. Anga whai mai ia ila tuspa ia. Amen. Aua le whaatau waa ia te oele o inga iova. Aua foi e tea. E te ino pe a o ina oi e ia. Amen. Whafonga la o le tala tuspa ia mea. Awa o lewa lo whangia iova. E a o ina o ia e ia. E pei o le tamā o na o ina o lona tali. For the Lord corrects those He loves, just as a father corrects a child in whom He delights. Waiwa ile ye le MANAI o le whamanatu mo tātou nei vaenga o le fios. Amen. Hallelujah. Awal whaatau waa ia te oile o inga. Awa te ino pe a o ina oi. Awa o tangata lea. Walo whangia iova. Aho atu lea o inga talia. Aho atu lea o ina oi talia. Pe te māsia siai. Pe tau whatau wa aina i oi talia aisea. Leanga oi o tangata walo whangia iova. Amen. Whalangolango i le tua. E whapea umalama. Le ta mao na o ina o lona tali. Ua ia fia ia i waiwa aile i. E le ngata walo whangia o iova. A o oil tangata ua fia mai ai le tua. Praise the Lord. Hallelujah. For the Lord corrects those He loves, just as a father corrects a child in whom He delights.
Hallelujah. Ola le taimi e whamanuia mai le tua ia te oe ina wai whaalagolago mai whaamoemoe ia te ia. Ma le whaatau waa ia te oe le o inga mai le ino i le o inga o oe le tua. Ona whai mai le o tala le tuspa ia. Amu ia le tangata na te maua le poto. Wow. Joyful is the person who finds wisdom. Amu ia le tangata na te maua le poto. Ma le tangata na te maua le mafaufau. Amen. The one who gains understanding. Amen. Praise the Lord. Lava ile le matangofi. Len faso ia. Tato maru taiau. O le poto ma le mafaufau. A ola le taime te tausia i polo a inga iho. Ma awane ingalo ia te tatoula na tula fonga. Ona whao popoina mai le atua aso. Ma tausanga i tele tatou te ola ai. Na o mai le ia le manuia. Ma soa mai le atua ia te tatoule. Le alofa ngia o le atua. Amen. Pea e whaaloalo. Pea e ava. Pea e mi ngau. Amen. Awa o le wa alofa ngia i o. O le wa fia mai ai le atua. Mai la i o tuspa i. Amu ia le tangata na te maua le poto. Ma le tangata na te maua le mafaufau. Awa e sili ona lele. O lona whaatau i lo le whaatau o le awio. Hallelujah. Joyful is the person who finds wisdom and the one who gains understanding. For wisdom is more profitable than silver. And her wages are better than gold. Mamea e maua e sili leila, e sili le aulu. Te le tangata o lo sa ili le awio ma le aulu. E whe mela tu sipa ia amu ia la le tangata na te maua le poto. Ma le tangata na te maua le mafaufau. Awa e sili o ye lea. E sili le awio to e sili le aulu. Ni ia le. Hallelujah. Praise the Lord. Mea uma e te maua. E sili le awio ma le aulu. Nanga le fai mai tu sipa ia. Joyful is the person who finds wisdom. Amu ia le tangata na te maua le poto. Ma tangata na te maua le mafaufau. Awa e sili ona le leio lona whaatau. I lo le whaatau o le awio. Ma mea na te maua. E sili lea i le aulu. Praise the Lord. Ia masalo na usunga le. E whaia onga ia ulale. E whaia ia fuatia le awio ma le aulu. Le taunga taha o le aulu ma le awio. Le wai temi. E whaia mele le upua le atu. E sili atu o. Le tangata poto. Ma ilo le awio ma le aulu. E sili ona le lei o ia i penina. Amen. Wisdom is more precious than rupees. Nothing you desire can compare with her. Amen. E sili ona le lei o ia i penina. Ma au mea whaafia umala. E le tusa male penina. O kaeso le se mata tia o le mea u whaatusa ia le tua tangata. Na te maua le poto. Le tangata e na te tausi antu la fono i le au a toma le po. Le tangata e na te tusi ai le papa o lona loto. E na te asoa i lona ua. Le tangata e le whaatau waa ia te ia le ao inga. E le ino i le ao inga. Amen. Hallelujah. Tātou te le tau sa ili la le ario le auro pening. Hallelujah. Awawa silio. Silia.
sili tātou I lo le ario, I lo le auro, I lo le penina, pe a tātou maua le poto mai le atua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le manai ia la o le vaenga le. Le joa le fionga le tofe mai e whaupopoina I o aso I tele. Ma tausanga e ola I tangata lea. Fai mai la ia, o tangata lea. E sili atu le ario o le auro ma le penina. O lo oilona 5 tau matau. Le ola tulu. She offers you long life in her right hand and riches and honor in her left. Praise the Lord. A olona 5 tauanga vale. Le oloa malevi inga. Amen. Hallelujah. Wewa ai le matango fi o le atali I mala fa fini o le atua. Le tangata na te maua le poto ma le mafau. E sili ona le lei penina. E sili le ario. E sili ona mea lava I auro. Amene. Mana mea lava. Fia lava. E le tusa ia ma mea o ario auro penina. Everything. I say Tanga le oilona 5 tau matau. Le ola tului. Amen. Praise the Lord. Aolona 5 tauanga vali. O lo iaile o loa male vi inga. Amen. Praise the Lord. She will guide you down delightful paths and her ways are satisfying. Never aile ia. O lo tatou whaalango I le tua. Ma le tatou whaamoe I le tua. Whai meile ia o le tuspa ia. O na ala. O ala matango fia ia. O na mga ala. O iai le manuia. Ale au o man whai tau atu. She will guide you down delightful paths and all her ways are satisfying. Amen. Ia le atua. Eilona 5 tau matau le ola tului. Eilona 5 anga vale le oloa malevi inga. O na ala o ala matango fia ia. Ma ona mga ala uma o iai le manuia. Wow. Amen. Le tangata ia e whaatua tua ia Iova. Le tangata e matau ia Iova. E ava ia Iova I lona oa. Ma le whaapolopolo ana mea uma e maua. E lona 5 tau matau le ola tulu. E lona 5 tau anga vale le oloa ma le viina. O na ala o ala matango fie ia. Ma ona mga ala o iai le manuia. Praise God. Hallelujah. Amen. Le te le al tatou taimia. Po lava le manai mo tatou. After ya tuai tatou aingal mafuta mai. Praise God. Hallelujah. Sili ona le lei le ario. Sili ona le lei le au. E sili ona le lei penina. Wewa ile meu whaatusa le tangata ona te maua le poto ma le mawhauwhau. Amen. E o iana mea whaafia umalawa. Whai mai le tuspa ia. E le tusa ia ma le ario. E le tusa ma le au. E le tusa ma penina. Alai fea. Alai lona 5 tau matau le ola tulu. A e ava I le tua ma e ni ngao I le tua I le oa e maua. Ma le whaapolopolo o tātou mea uma e tutu. E lo 5 tau anga vale le o loa ma le viina. O na ala, o ala matango fia ia. Ma ona mga ala uma, o iai le manuia. Le ise mea I ke popole ai. Mai tala toe inai ke happy ko laki ia o ia le ise mea te popole ai. Amen. Wisdom is a tree of life to those who embrace her. Happy are those who hold her tightly. Amen. O ia le la au le olai I e tango atu ia te ia. Amu ia fo I la tau o e ta ofi atu ia te ia. Wow. Amen.
o le ua whaatusa I tātou o lea, o le la au o le ola. Whai meila I o la tuspa ia. O I o le la au o le ola I e tango atu I a te ia. Amen. Alleluia. Amu ia fo'i la tau o e tā ofi atu I a te ia. Wow. Ai mai fia. Mai tangata o ia maua le poti. Mai le mawhau. Whaatusa o I o le la au o le ola. Amen. I ele tua. Le poto le. Whai mai tuspa ia. O le poto le ana whaweina I Jehova le laura. Ua whaatu mauina ai le langi le mawhau. O lona poto ua wailua ina ai moana. Mai tono lau tuspa ia. Mai tono la fionga le tua. By wisdom the Lord founded the earth, by understanding he created the heavens. By his knowledge the deep fountains of the earth burst forth, and the dew settles beneath the night sky. Wow. Amen. O le potole, o whaweina I Jehova le langi. O le potole, o whaatu mauina I Jehova le langi le mawhauwha. O lona poto o ia wailua I nai moana. O ao fo'i wato ulu ai le sau. Le ai se tangata soifua I lunga o le laule. E nā te mawhaia le mele. Ea, e whato ulu le sau I lunga o le. I lunga o au. E le isi tangata soifua na ia wailua ina le moana. E le isi tangata soifua na ia whatu mawina le langi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Faalagolago I le atua. Aise alango le atua na te mawhaia mea tātou te ole atua I a te ia. Amen. Aise ale whai mai atuspa ia. Aua ne I te a ese. Nei mea I a te utou. Aua ne I te a ese nei mea I o tātou Ia tātou tāu fi mau ia. I le poto ma le mawhauwhau. Amen. Don't lose sight of common sense and discernment. Ewa ili si translation le au mai I mo tātou. Awa nei tia ese nei mea I o luma. Ia tāu fi mau I le poto ma le mawhauwhau. Don't lose sight of common sense and discernment. O le melo common sense o se mea e tāua tele. Kai pei al koe ngā mea fo lele o le alu atu a pasi la pisi e le piki e lunga la pisi ala e whai atu le stanga te ia te oi. E kai tango e piti lunga la pisi le te alu atu la pisi mele tati a alu atu a e pasi lo la pisi. Common sense. And discernment. Mawhauwhau. Ia e tāu fi mau ai le poto. Ma le mawhauwhau. Amen. Mai la ia tuspa ia. For they will refresh your soul. They are like jewels on a necklace. Waiwa, ai le ia. E whaia mea maola I loa ngā. Ma mea matango fia I loa. Ona e savali ai lea ma le saunga le mui loa la. E le tu ia fo I lo vai. Amen. For they will refresh your soul. They are like jewels on a necklace. Ia le tua. A ola I teini e maua e tātou le poto ma le mawhauwhau. Awana I te a ese mai tātou. Ia tātou tāo fi mau ia. O na whaile o mea ia maola I o tātou ngā. Ma mea matango fia I o tātou ua. Anga whemei asoa I o tātou ua. Le alofa ma le whamaona. Ona e savali le. Ma le saunga le mui I o wala. E le tu ia fo'i lo vai. Amen. I ia le tua whemei a e ta oto. I te le whewhi. E mali e fo'i au moi. Hallelujah. They keep you safe on your way, and your feet will not stumble. You can go to bed without fear, and you will lie down and sleep
sang wa ile ye le mana ye amen i ele tu ai ta oto te le fefe ai sa vali te saunga le mu ele tu I alo vai e mali au moi e te moe le leia e le ise mea ngā sel te me te moe e mali e fo I au moi hallelujah bi ele tu ma le ala tu spaia aua e te matau le fefe whapose ma le malai o e a miole pe a ho o mai a wai o wa e fai o ia mou whaatuatuanga amen na te leo fo I lo vai hallelujah amen. You need not to be afraid of sudden disaster or the destruction that comes upon the wicked, for the Lord is your security. He will keep your foot from being caught in a trap. Amen. Aua e te matau I le fefe whafose. Mali malai o e a miolea. Pe a o mai. Amen. E koi ngā mea whulele a te tātou e kai alo oso lo fefe whafose. Oso lo le matau. A o fo le malai e a miolea mai mui kanu whai. Hallelujah. E oti la miolea ngā whi mei talo whai. Soli. A whi mai la o tuspai. A waio e whai o ia mou whaatuatuanga. Na te leo yo vai. E na te leo yo tātou vai. Ne I maua I tātou. I ea mio leana. Amen. I ele tua. Do not withhold good from those who deserve it when it's in your power to help them. Whatever, I lele mana. Awane ia, awane e whaafitia se mea lelei I e ua tatau iai. Pe aua e mawhai o na whaia. E leo le mea volero le fosi le maso. E leo le mea volero le whai le waainga tangata. E leo le mea volero le ke waaia kuloa se mea nga whai e lista tangata e kam whai loa e whai se mea I a whatusa le mea na whai e lista tangata. Amene. Vi ia le atua. Ai sea. Le anga o le atua o le tatou whaatuatuanga. O le atua o le tatou malosi. Aua. Aua ni e whaafitia se mea lelei ye wa tatau iai. A vatu e le anganga o le atua ia te. Tatou lewa iai le poto ma le mawhauwhau. Ngai whai mai tuspa ia. Pe a ua e mawhai ona whaia. Ona alia. Aua le te whaafitia se mea lelei. Ia le tua. Ia le li. Maia, awane e whai atu le lo te tua. O ia luia. Ko sau kai au. O na ua batu ai lea. A lo o iai lava ia te oi. Amen. Ia le tua. Do not be withhold good from those who deserve it when it's in your power to help them. Pe aua e mawhai o na whaia. Na e aua le whaftia le anga le atu. If you can help your neighbor now, don't say come back tomorrow and then I'll help you. Oi ngā mea fo le sungo tu tangata so ne whai mai. Ke susu mai ni. Koi paua leo me le sa. Ia le wa o lai nei ainga. Ale iei le se le ni ate o. Ale iei le me mwhai iei ona tali le mana o tangata. Ia le li. Awane e whaafitia se mea le lei. Ie ua tatau iei. Amene. A iei la mai menga sa waitu. Pe awa e mawhai ona e whaia. Amene. Ia le tua. Amen. Awane I whaitonga whiti leanga. Awane I whaitonga whiti leanga I tātou. I ia le li. Awane I whinau fua I tātou. Amen. I ia le tua. Ne lea foi le awole. Awole mo mo pe pe. Angai sa waina.
come back tomorrow and then I'll help you. Well, if you can't help your neighbor now, don't say, come back tomorrow. Aloto jangan jam na meso soni ala fanya so soni ya awote fa fitia. Aloto ele mafa. Ya uma pasole ya imalielo finanga. Wale mfayo na fa I mean, may don't plot harm against your neighbor. For those who live nearby trust you. Don't pick a fight without reason when no one has done you harm. Don't envy, violate people or copy their ways. Such wicked people are detestable to the Lord, but He offers His friendship to the godly. I will fight on my feet. I will fight Alano in a Tangata for a year or not to boy Fafita Malemissa. Tawa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Awete manatua li tangata miolema. Awete manatua li tangata fasawa. Awa foyete fili se tasi. Ala. Or copy their ways. Awete fata itai for tangata miolema. Awote fata itai fuwa ile mea lefa ile tangata awai ino sia yo le tangata anga pio. Amen. Don't envy violent people or copy their ways. Such wicked people are detestable to the Lord, but He offers His friendship to the godly. The Lord curses the house of the wicked, but He blesses the home of the upright. Awai ino sia yo le tangata anga pio pio. Ai fifa awu wai o ia mai wo sakwa lato wa. O le fetua yo. O lo le fale o le a mio le anga. Awu fa manuia yo. Ile mea e nofo al tangata mio tonu. Praise the Lord. The Lord mocks the mockers, but is gracious to the humble. The wise inherit honor, but fools are put to shame. Mai wa aile ile manai. Amen. Iele Atua. O le fetua Iova o lo le fale o lea mi o leanga. Awa wha manuia Iova. Ile me nofo al tangata mi o tonu. Mai o e tauemu e mua fo i la tau e ia. Ai se wai Iova. Malona alofa tu noa I ye anga malu. But He is gracious to the humble. Amen. Ele ngata e wha manuia le tō tangata mi o tonu. Ai au mailo na alofa tu noa ye anga malu. O e popoto e whai mō la tō tofi le mi. A o e vale le. E whai mō la tō mai le mā. But fools are put to shame. Amen. Ni iele Atua. Mele awa tātou te whai me pio pio. Anga whai mai eina. Awai ino sia Iova le tangata anga pio pio. Ai whiwha awo wai o ia. Mai wa sao alato wa mio. O le whetua Iova. O lo i le fale o lea mio le anga. Aua wha manuia Iova. I le mea I nofo ai tangata mio tonu. O e tauemu, e tauemu fo I la tau Iova. A o e fo wai. Lea, e whai mai le Atua, e na te fo wai mai ai, lona alufa tu noa I e anga malu. Amen. A o e popoto, e whai mo la tau tofi, le vi inga o le Atua, a o e vale lea, e whai mo la tau to mai le mā. The wise inherit honor, but fools are put to shame. Faalagolago I le Atua. Faamoemoe I le Atua. O le Atua e manu ia I a tatou tau mawhaina. A tatou fuafuanga. A tatou polokalami. Amen. Ia whamanu le Atua I Atua Samoa nei vaenga o le fiafi. Ma lo le tau pati mai. Ma lo fo I le
pale mai tato unanga le vaenga o le fiafi o le manai na o le manava o galuega mo oe malou aiga faalagolago i le atua amene ia tatou tausia na poloaiga aua neʻi galo iā te i tatou lana tulafono ao atoa ma le pō e lē na o le asosā e lē na o le tasi le minuti tasi le itulā ao atoa ma le pō aua neʻi galo iā te i tatou tulafono i oga ia tatou tausia ia na poloaiga uma ia fai lea ma me asoa i o tatou ua tusi papa o tatou loto aua e amuia le tagata na te maua le poto ma le mafaufau amene e sili o ia i le avi ma le au ma le penina aleluia ia o le tatou manai na manava o galuega nei vaega o le afiafi faamanuia mai le atua i lou faafofoga mai ma lou mafuta mai ma lou maimoa mai nei vaega o le afiafi fai lea ma viiga fai mataulaga i le atua lana upu lana afioga ua e faafofoga ma o tatou faalogologo i nei vaega o le afiafi ia aogā lea iā te i tatou malava au nei galo le si vaega tāua le tatou faalogologo ai le upu a le atua ia e ava ia iova i lou oa ma le faapolopolo au mea uma i tutupu praise the Lord amene o naua ia te oe le tofā naua ia te oe le faautautaga o naua ia te oe le poto ana e fai mai eina Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Then you will have healing for your body and strength for your bones. Ia e alo ese malelea. Ia e alo ese maiea miolea. A wai faile ma mea ma losia i lopute. Ma mea su ai o tatou iwi. Hallelujah. Amen. Tumu ai lo 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 e tumu fo ia utunga waina le waina fo pea o tatou wava i le atua i le oa mai faapolopolo mea uma tatou te maua e maua i tatou le manuia maua i tatou le poto ma le mafaufau e le mawhai e seisi mea o le nei o lava ona faatusa ina i le tangata ua ia maua poto ma le mafaufau pe a tatou faalagolago i le atua faatuatua i le atua faamoemoe i le atua ia o le anai na le manava o galuega mo tatou uma lava lenei vaega o le fiafi o le tatalo le ase tala o se upu o le logo malia i lou faafofoga Samoa le atunupele le a foʻi se auaunaga ua faagaluā tau i papa i lau faafofoga ia matua atu ina le auaunaga Global Kingdom TV o le faasoa faaleagaga tatou te i faasoaʻi mo tatou tufa i le finagalo o le atua e lei foi se atoatoa i nei ia vatu e au mai maua se viiga o le atua e fai lea mataulaga iā te ia ao tatou iai pea lenei lalolagi i le tumau o loo tatou iai maua le avanua e te faafofoga mo faalogologo i lona fetalai mai mo tatou i le aso ma le aso ia faafetai atu foʻi i le tatou aiga faanoaina o lou taimi lou mafuta mai ia agalelei atu le atua i latou foʻi lo feagai ma galuega faaiʻo o lenei aso ia faamanuia le atua i fuafuaga toe ma galuega ma se foʻi tonu maota malaoa le fatoaiga tausi ia o a fuafuaga o toe lenei vaega o le afiafi ia auau i manu mea uma lava i le manuia ma le faatasi mai o le atua iā te i tatou ia vai lo tutusa so tatou manuia ia o le tatou manai na salo ni te iwa le mau atu tatou taulaga fiafi ia ona o loo totoagia pea le tamai afiu i lenei vaiaso ona nisi foi fuafuaga i tono o le kalesia ia ale ai ia ona tatou felaʻi foi le aso ataeao au nei galo ia toe a o le tā o le itulai fitu i New Zealand nei ma Samoa
ia o le whaawinga leo tātou ko kalami masani yasu ma yasu te itas le tapenaina e le tofine ia naia o tātou ko kalami o le whaawaio ainga mai se o tātou au nanga mai Perth, Australia o lo awina tu sa mai ai tātou au nanga i le sunga whawhiangainga i a Whaamonavili ma le tātou ko kalami o te le mai le tala le lei ia e whamangia tele le tua le nei vaenga o le fiafi ia i la tau po le wanga i atu i maota malawa maua mailo leo ia whamanuia le tua le anga i atu i nunga le ala whatau muinga i maota malawa fo i le vi inga i atu ia tu mau ia te ia le vi inga tu mau ia te ia le whanetanga le nei vaenga o le fiafi soifua ma ia manuia